Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Den surdati a ini Saanan e kisi san den e kai wan bijzondere toelage. A toelage ya so na wan pisi moni di den e kisi boiti a mumoni fu den. Den e kisi a moni ya fu di den e du san den e kai onregelmatige diensten, plus den e daai 12 yuu langa. Da gaanlanti e gi den wan pisi moni fu kan dek a pisi toli na ape. A ini a mun ya so, kaba fu a mun ya, dan den seeka a sani de poti gi den taki den o kisi pikinso moo ipi moni fu a bijzondere toelage, plus den o kisi wan mun TWK, na so gaanlanti e piki kondee. Gaanlanti e piki taki na tapu di den wooko 12 dei fu januari di pasa de, ala anga ala gemiddeld 70% fu den sikoopikin fu den middelbare sikoo anga den yefrow anga den mineli go a sikoo. Na so gaanlanti e piki. Ala den middelbare sikoo bigin na a dei de, den gi yesi na a kai di a ministerie fu Onderwijs kai den taki den mu go a sikoo. Fu den yefrow anga den mineli, dan na kande wan 80% so fu den go melde den aan na sikoo fu gi den pikin les. Na so gaanlanti e piki taki middelbare sikoo bigin, èn den pikin gi yesi, den go a sikoo. A ministerie fu Regionale Ontwikkeling anga Sport e piki taki den no foloisi den taampu leti na Van Rooseveltkade ete na pe den be de. Na so a minister fu a ministerie ya, Misi Gracia Emanuel, tyari kon a fesi. A taki a ini a kolanti Times dan den poti wan artikel taki a ministerie foloisi gwe na Sosa's terrein, ma a pisi toli ya na tuu, den taampu ete a pe den be de. Na so gaanlanti e piki kondee taki ministerie fu RO no foloisi. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.